É, ou vé boir in kafé ? Bourbon ron, bourbon pointi ? Alon Pierrefonds. Dan loubitasion sanm mon gro kèr. Mi magouy mon dé ti morso, mé gran boi sa lé lon. Roti pa ti pa, momon arivé. Parol sa bouton pou mon nasion. Tienbo. Ah, nou, nou la grandi Bastèr, Bastèr lé ba. É nou, dopi nout nésans, lo son maloya i sonn parske na plin fami i fé sèrvis kabaré. Hein, dan fon Bastèr, lavé bann madam Kaf, lavé bann Imouza. Bann Imouza. Lavé bann Moutamal. Ouais. Sink, sis fami té fé sèrvis kabaré, sé in ti kartié, voilà. É donk, nou, nou la grandi vréman avèk sèrvis kabaré, maloya, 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 mi diré, bin, sèrvis, koi, hein, maloya sèrvis, sété la nuit, hein. Komans 6 èr di soir, ou lé marmay ou dor, ou antann boudoudou, boudoum. É ou, ziska 6 èr di matin, ou antann sa, boudoudou, boudoum. É nou la grandi avèk sa. Nou fé maloya fizion parske nou, lé vré, nou, mé nou san li an maloya, nou. I sort in ti pé, anfin, i sort pa, mèm pa. Le jeu rès le jeu ke nou fé. Ouais. Parske la manièr nou zoué, anfin, déza, mèm si nou fé in morso, sé in ti pé sur reggae, konmsa. Mé kan nou zoué, nou zoué an maloya. Nou zoué an maloya. Roulé, roulé, maloya. Roulé, roulé, kabaré. Sa mari lo san nout papa. Donn anou nout gaya. Roulé, roulé, maloya. Roulé, roulé, kabaré. Sa mari lo san nout papa. Donn anou nout gaya. É lé vré ke du kou, Lam Kaf, i égzis dopi plis de 30 an, éfèktivman. Ah, nout lam lé, voilà, nout lam lé an Kaf dopi nou lé né karéman, é voilà, dopi lé zané 80 sirtou. Lé vré, an group mèm, lé vré ke pétèt sé, voilà, lo group mèm, sé dopi 4, 5 an, voilà, 2015. 2015, 2016. 2015. É mé lam mèm, lam mèm, lam lé dopi, oui. Létèrnèl. Oui, dopi avan. Nou lé né avèk. Nou lé né avèk, oui, oui. Lévé, lévé. Lévé, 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 lévé. Lévé, lévé. Lévé, lévé. Lévé, lévé. Lévé, lévé, La Rényon. Lévé, lévé. Lévé, lévé. Lévé, lévé. Nou arivé, nou la komans zoué in pé gro doi, koi, hein. Oui, ah oui, sirtou. Ba, moin, sirtou. Non, mi plézant. Ah, moin, promié, alor. É koman sa, bin, lavé, dan la, lavé, anfin, avan de zoué lé, koman sa, lé demi-final, tousa, lavé Jean-Luc Trulès, mi koné pa si ou koné. Li la coach anou, finalman. Li la di anou, sa pa bon, sa pa bon, arèt fé sa, fé pa sa konmsa. Fé pa tro dézord. Fé pa tro dézord. É tiens o droi, ti podium, é boutann out shemiz. Ah, bann zafèr konmsa, koi, hein. É fé ke, bin, du kou, bin, ziska lèr, lot vidéo, anfin, son bann zafèr, sa mèm, son bann konsèy, son bann konsèy, sé sa, voilà. Donn anou du bon sans. Kado Bondié, nou la gingn in bon péi, nout lang kréol, èk nout manièr pansé, nout manièr viv ansanm dan la divèrsité. Anba pa li, fo lès ali grandi. Oh, aksèp sa nou lé. Ouais. Bin, déza, pou produir anou an live, an tou ka, nou na la shans. Parske kom nou na in partenarya, vréman in partenarya, mi diré, de kèr, hein, de kèr avèk le Domaine Café Grillé, sé, anfin, nou la ni la, voilà, nou partaz in lié tou lé dimansh, nou zoué la. Donk nou fé du live tou lé dimansh. Nou débrouy anou par nou mèm, an fèt, hein. Maron. Nou na in shèn YouTube. Oui, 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 ou na rézon. In shèn YouTube é in paz Facebook. Lam Kaf.